homeless liɛm ni yɛ. Ɛn te di ɛn mi dee thiec. Tɛkɛ wut mi te lɔcdɛ kɛ Kuoth Nhial. Mi dee tɔ̱ɔ̱c duël. Kɛ ni da̱ŋ ŋuan, ni da̱ŋ ŋuan. Go̱o̱nɛ ni da̱ŋ ŋuan bä. An dee wä cäŋä. An thiec ni wec Nuäärä. Kɔc cɛ ben. Ŋän a ŋän born again thim bä lar lakin ŋän kä ŋä ŋän homeless. Go̱o̱r gua̱a̱th tɔ̱ yɛ gaan maar. Kä gua̱a̱th tɔ̱ yɛ min go̱o̱r yɛn. Mi ti kɛ thiriir kɛɛl. An dee tɔ̱ɔ̱c piny. Kɛ ci kɔc ŋä binä. Kɛ kɔc UK gua̱a̱mɛ näk ɛ na gaan maar. Tɛkɛ wut Nuäärä kɛɛl. Mi tekɛ London ɛmɛ mi bia ŋa̱c yɛn community Nuäärä. Mi dee ŋä jakä bɛ ŋa kɔm mi dee duelɛ. Kä thil mi bɛ lim kä ŋä. Kä thil mi bɛ lim kä yɛn. Kɛ ŋän kam dee kɔn ɛ wuni cär nä kɛ mula wek kɛ kɛn cualɛ di kɛn ki̱th rɔ. Kɛ kuoth rɔ. Lɔcdä. Go̱o̱r ni gua̱n yɛn gaan maar. Lakin go̱o̱r ni gua̱n yɛn mi cä bi ni yɛn do̱ri yɛ. Yani gua̱n yɛn mi cä nä kɛ gua̱n yɛn idan ya kɔc kam ŋä dhawan. Dhawan ɛ jɛn wur. Ɛ kam ŋä yuɔ teni nan diɔ̱k duelɛ. Kä cuɔ kään thok nyaaŋ. Kualɛ liɛm ni yɛn te di cä la homeless. Ɛ te di kuiaŋ kuny raan kä yua̱a̱dɛ ŋä kä. Ɣän cä la homeless ŋän panan ɛmɛ. Thiec cieŋ ɛ thuɔ̱k. A ken go̱o̱r ni gua̱n yɛn ŋän kuän cä go̱o̱r. Kuändu yä go̱o̱r ŋän bä kuändä wä cam gua̱a̱ bä wä cam thi̱n ɛ go̱o̱r ni gua̱n yɛn mä mɔ warm. Ɛnɔ. Jɛn in dee thiec kä yɛ. Kä ɣöö mi tekɛ gat Nuäärä kɛɛl mi ci lɔcdɛ dɔ̱ŋ. Mi bɛ ŋa accommodate cäŋ bi pa̱ yɛŋ bi pen niɛn kɛ wäär dee wä niɛn ciëndɛ. Ɛŋa? Ɛ cɛ nɛ kɛ ta̱a̱ kɛ kun kɛnɛ kuɔt. Mi tɛ ni̱n ɛ yɛŋ ci ri̱ŋ ca bi no̱o̱ŋ cɛ bi ŋuec. Yɛŋ ri̱ŋ mi yi wa̱a̱c kiɛ ri̱ŋ mi gɔaadi. Thawali la kɛrɛ. An kä ŋa an go̱o̱r ni ram mi dee cɛ kɛ Gatluak. Gatluak. Cɛ cuc rɛy hotelä kɛ ŋa. Nhɔakä nɛ puɔ̱nydɛ wä dee yɛ dal yɛr nɛ kɛ kuɔt kɛnɛ gaatkɛ. Kɛ nyan ter ji̱n mi kur wä lɛ dal puɔ̱ny wurä mɔ. La ka̱c ŋa̱c yɔ̱ŋ a yɔ̱ŋ kɛ jɛ mɔ kɛ ŋa̱n yɔ̱ŋ kɛ yɔ̱ŋdä. Kuɛ la wä yɔ̱ŋdä. La gɔakɛ puɔ̱ny wurä gɔakɛ wä biɛ gɔk kɛ puɔ̱nydu. Lakin thilɛ mi dee kam ji̱. Gatluak mi nhɔk ni jɛ. Ɛ wä cɛ cuuc, cɛ cuuc, cɛ cuuc. Bä wä duel bä ben a raar nɛ ŋän puɔ̱ny a nyɛ rɔy. An lo̱w wur mi go̱r ŋä. A kɛ mi ka lat a yes. Ɛ jɛn ɛ nɛn a ŋä mi ta̱a̱ kɔr Gatluak, Gatluak mɛ. Thilɛ ciek mi cɛ kɛ ŋä mi ci Gatluak dɛ tɛɛr wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n thilɛ ya. Thilɛ, thilɛ. Ɛn ko̱r ɛmɛ yɛn bä te näk ɛ cɔwdä. Kiɛ cäŋ cä cɔw jiäk ŋua̱a̱ tekɛ cɔwdä. Bä la jɔ̱ɔ̱n ɛ Gatluak. Gatluak mɛ go̱r ɛŋä. Ɛn ɛ liɛm kä mɛ. Ka̱ ɛ ka̱m jɛ. Jɛn cɛ ku la wina. An go̱o̱rɛ wut mi cɛnɛ kɛ Gatluak mi thil mi bɛ a thiec kä ŋa. Pek kä bä tɔ̱ɔ̱c rɛy kölikɛ. Kiɛ ba tɔ̱ɔ̱c piny. Ɛl mëë bɛ ŋa̱c ɣöö ɛ wur ciɛ ma dee ŋuɔ̱c la wä puɔ̱nydɛ ɛ wur. Lakin thilɛ mi dee ka̱m jɛ. Deri cɛnɛ kɛ panan the one. Bakɔ tɔ̱ɔ̱c duel. Riɛŋ a juudä. Riɛŋ a raar. Kä riɛŋ a piny cua̱thɛ jɛ nhialɛ kä lɛ̈ɛlɛ jɛ dikɛ dɔ̱p bɛ yɛ mac. Wala jɛn the one nan ɛ jɛn wut pa̱ny gaan ma tekɛ ruɔr ɛlɔ̱ŋ. Cɛc. Wala yaki. Oi, oi. The one ɛ jɛn wut kɛl mɛ kuat tim. Wala tim ma. Ni da̱ŋ diɔ̱k. Cɛ dee muɔn. Cɛ dee thuɔl ya. Kɛn ri̱ŋ raar bɛ ŋä bɛ kɛt. Lakin palɛ yɛ kɛ. Kɛ raan ma ka moc kɛ jiök ni da̱ŋ diɔ̱k ɔ. Cɛ thuɔl ya. Ɛn kuɔ go̱o̱r ni ram mi dee tekɛ pay kɛ ŋä gaan maar. Dee wä la ciɛn te yɛtdä. Lɔcdä mɛ ɛ lɔc mi jiääk. Ɛ jɛn ɛ ci nyuur kɛ ŋä. Lɔcdä mɛ ɛ wee go̱o̱r ɛ kɛɛl. Kä cä jek la lɔ̱ŋ ɛ rɔɔd yɛr kɛ ŋuɔ̱ɔ̱ri. Ala guɔ̱ri mɛ a duɔr nä kɛn ba da̱a̱ mi tekɛ ram mi ci lɔ̱ŋ ba päl. Ɛn go̱o̱r ram mi ci kɛ the one. The one mɛ danɛ mɛ wakä jɛ. Wa cak ni di duel. Thilɛ mi ci mat kɛ jɛ wä tɛmɛ bä lat kä thilɛ mi car kɛ kui̱dä kä ri car kɛ kui̱dä ka car kɛ kui̱dä wa kuan panani. So the one a credit mi bä kam yi ba ila liak kɛ nɛ dial. Thil ŋa riɛk yɛ ji̱n wut pa̱ny gat maar. Yɛ ley mi di̱i̱t. A ji̱n ley mi di̱i̱t kä ŋän kuan lɛ ley mi di̱i̱t. La guɛy yɛn ji̱ dhawat a bä guiy kɛr ni ŋän thil bä. Ko fee kuändä ko mä kan latdä. Cä jiäk ni ɔ kamɛ mɛ yɛ kam ji̱ kɛ guɛc la ta̱a̱ kɛ tɛr mi di̱i̱t ɛlɔ̱ŋ ba tɛr ɛn ko̱r la dun nɔmɔ dee wi̱du dee tok kɛ cualä dee. Kɛ mɛn dɛk. Wur mi naŋ ni juɔkdä mɛ mi ciɛ naŋ ɛn go̱o̱rɛ juɔkdä dee naŋ kɛ no̱ŋ ya naŋ jɛ gat luaak. Ɛ wä ji̱n the one kär ŋä kulɛ go̱o̱rɛ gɔaa ji̱n wur mi gɔaa ji̱n wur in dee moc kɛ juɔk wɛ la gar mar ji̱n wur mi gɔaa. So in tädɛ la ti̱i̱rɛ in ŋi̱th dädä. Nin diɔ̱k. Nin diɔ̱k. Ca mi kuändu kä tuay duel. Panan derɛ kulɛ cam ni kuän ŋa. Cam ni kuän du kä tuay duel. Walai. A ti kɛ ruɔn mi dit gar ma ram a wi̱i̱ gɔk kä community nuɔr mɔ. Nyeni kɛ bä te jɔk di bä ɣɔɔ. A panan dhawan a ji̱ ram mi gɔaa. A yɛ marä gat luaak. An go̱o̱r wur mi cä ni kä gat luaak. Dhawan in palä jɛ ka yɛ go̱o̱r kä kɛ ŋä go̱o̱r ɔkɛ. Cu ja bia diw gan ma ca tɔ̱ duel. Te mɛ kam jɛ. Mithkiɛn Kuɔth Nhial wala jɛ ram meth born again. You are born again. The one you are born again. Kä community nuɔrä. Ci dee mi par kɛ wuni. Tin go̱o̱r kɛ nɛ jua kɛ mɛ jian. The one. The one. Oh, bä ben. Oh my God, bä video dä gak ŋän gua̱a̱n dee muɔŋ thin. Gaa ŋän go̱o̱rä wur ma thok lual, go̱o̱rä wur ma ŋuɔk dec. Go̱o̱rä wur ma guɛt cuk. Go̱o̱rä wur ma dec cɛn kä luat. Ŋä jɛ ku riaw ni. Ŋän kä ŋä jɛ la mɔ bä la jäl wä mar wä bä luk nɔ. Luɔk ni wi̱i̱ kɔa. An bä ben bä muɔŋ kɛ yɛ. Gaan marɛ wut ma kuëë lɛ moc kɛ ma thac gaari. Lam puɔ̱ndu ti nɛn jiɔm jiɔm yɛn rɛy ji̱n mi a lic liɛmdɛ wä nuɔrä. Yɛn wä nuɔrä liɛm yɛn alɔŋ cäŋ mi la nyieny yɛ ɣöö tɛ̈r na kui̱dä gaan marɛ. Päläkä. Päläŋäkä. Biaŋ päläkä. Tɛm wä la dɔ̱ŋ tɛ̈dä. Palä ŋä kɛ gan ma nyaŋ ŋä nhök gan mar. Ram mi cä lɔ̱ŋ yio̱o̱ni kä kumɛ. Ram mi cä lɔ̱ŋ juaak thilɛ wut mi jiäkä. Kä yɛn gar ti kɔn yɛ moc cu ja bia ben kä la video bia ŋä bi lat. Mi tɛmɛ ca kam ji̱ panan wec a lɔdu la kɔc cu ja bia wä lat ni nɛy. Kɛ ɣöö ca wee kɔn kä kɔn mi a i̱ moc la tɔ̱wɛ. Cu ilä na. Na cia nɛn ni pan lɛn leni mi nan i̱ wee kɔn a la tɔ̱w kɛ duɔ̱ɔ̱r. La ŋi̱i̱c run kɛ tɔ̱w. Mi a i̱ moc kɛ duɔ̱ɔ̱r kɛ ŋi̱i̱c ji̱ ɣöö thiec ji̱ yio̱w thiec ji̱ kuɛn ji̱ bi kuɛn. Ca i̱ moc kɛ ma lɛw lɛw. Bä bi muɔ̱ɔ̱ŋ kɛ yɛ ca muɔ̱ɔ̱ŋ ni nyɔt tɛ gua̱a̱m wa̱thin. Ca lɛ kɛ nyɛ bar nya bo̱o̱t ca. An kä ŋa thiɛ gua̱a̱t tɔ̱ yɛ ciɛ mar a moc ŋa gua̱a̱t tɔ̱ yɛ gaan mar. Wut a wi̱ŋä moc gua̱a̱t tɔ̱ yɛ. Kɛ isbuɔ.